Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Anṣuf s les abonnés qdimen wala ijdiden. Tanemmirt-nwen imi d-tkecmem ar la chaîne-inu. Ad iyi-tettuqimem afud, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ssarameɣ ad d-rnun aṭas n yemdanen ar la chaîne-inu. Uqmet-iyi cwiya la publicité, parce que aql-i xuṣṣeɣ mliḥ. Qbel ad bduɣ la vidéo, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef la vidéo-nni i wen-d-fkiɣ n ccarika-nni DXN. Bɣiɣ, ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara une petite précision. Bɣiɣ ma yella wi d-ikecmen, yekcem, ad yexdem, ad ikunṣumi les produits-agi, et cetera. Win iḥussen ma yella yuɣ-d un produit, un complément alimentaire, yelha ad t-yawi ɣer ṭṭbib-is, ad t-iseqsi. Ad s-yini ma yella ad yelḥu netta d traitement-agi i la sesseɣ. D ayen yelhan, yelha-yas i netta, yelha-yas i wiyaḍ. Ad iẓer ṭṭbib ma yella les compléments alimentaires-nni ad lḥun netta d traitement-nni-ines, parce que traitement, bien sûr, ur t-teǧǧaǧam ara. Win i yesɛan lḥess, ad isew traitement-nni, ad yernu les compléments alimentaires-agi, ma yefka-yas ṭṭbib l'autorisation. Mbeɛd, après, ma isew les compléments-agi, ad iwali, ad isɛeddi les tests, les analyses, ad iwali mbeɛd ma yeḥla si lḥess-is niɣ ala. Voilà, d ayagi kan i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer la recette, ass-a ad wen-uqmeɣ une brioche, telha mliḥ mliḥ. Ad teḥwiǧem daki lkas uyefki yuqmen tiède. Daki tlata tjeɣlin timeqqranin n sskeṛ, yiwet d nnefṣ n tejɣelt n dessert, taki, la levure de bière. Voilà, ad rwiɣ kullec akka. Akka. Ad s-d-rẓeɣ tamellalt. Ilaq ad tili ḥamu n tkuzint, mačči d tasemmaḍt-nni. Voilà. Ad s-d-rnuɣ daki, xedmeɣ-d daki tlata lkisan-agi, kif kif. Tlata lkisan-agi, les mêmes mesures. Tlata lkisan n lfarina i d-safeɣ daki. Rniɣ-d daki tijɣelt n dessert-ina la vanille, yak cwiṭ n lemleḥ. Lemleḥ teẓram ma ixeddem lbenna i lgaṭu. Waki safeɣ-t-id. Donc, ad t-id-uqmeɣ akkaki. Ad yili cuṭṭaḥ d aleqqaq. Voilà. Ad kkseɣ taferciṭ-agi. Ad t-rwiɣ yakk. Atan tura rwiɣ-t yakk. La yettminṭaḍ cwiṭ. Ad d-ddmeɣ nnefṣ akka, ad t-ǧǧeɣ da. Nnefṣ nniḍen ad t-id-uqmeɣ daki. Tura mi tent-id-bḍiɣ akkaki, yiwet ad s-uqmeɣ, ad s-d-rnuɣ snat n tjeɣlin n lfarina, tayeḍ ad s-d-rnuɣ snat n tjeɣlin n lkakaw. Voilà. Kul yiwet ad tt-ggeɣ deg-s akkaki, arma yekcem mliḥ mliḥ. Yiwet au chocolat, yiwet tamellalt. Tura mi skecmeɣ ɣer-sent yakk lfarina-nni, ad ddmeɣ yiwet, ad s-uqmeɣ yiwet n tejɣelt n wudi. Tayeḍ daɣen, ad s-uqmeɣ yiwet n tejɣelt n wudi. Ad skecmeɣ deg-sent. Ad d-zwireɣ di tagi. Atan tura skecmeɣ yakk tijɣelt-nni n wudi deg-sent, ama d tagi, ama d ta. Tura ad d-theggim daki un moule à cake, la brioche aki daki ad tessewweɣ. Ad tt-id-theggiɣ akka, ad tdehnem s wudi. Ad d-gguɣ tura tigi. Ad ten-id-lliɣ. Ad zuzreɣ daki cwiṭ lfarina neɣ la maïzena. Ilaq ad t-id-lliɣ ɛla ḥsab tettmiṭaḍ, ilaq ad tili lqaqet, iwakken ad d-tas xfifet lberyuc-agi. Ad tt-lliɣ annect teɣzi n lkayk-agi-inu. Donc, ilaq ad tellim ɛla ḥsab teɣzi-ines. Aql-i lliɣ-tent-id tura di snat. Ad d-ddmeɣ tagi n ccikula. Ad tt-id-serseɣ daki sufella. Nɛawen ad tas cwiya d talqaqt, iwakken lberyuc akka ad d-yas xfif. Voilà. Ilaq ad tsadlem yakul. Aql-i qerseɣ-d daki teɣzi. Akka. Mbeɛd d abran ad t-berneɣ. Voilà. Tura ad tt-ncebbeḥ cwiya. Ad nebḍu akkaki Akka, akka, akka. Azal 1 centimètre. Ad bḍuɣ akka. Aql-i bḍiɣ-tent-id. Kul yiwet tura ad tt-id-teddmem akka. Ad tt-tbernem. Ad d-rnuɣ tayeḍ daɣen. Ad tebren akka. Akka kan ad tent-txedmem yerkul. Atan tura kfiɣ-t-id, berneɣ-tent yerkul, enti. Tura acu ara xedmeɣ? Ddmeɣ-d, xedmeɣ la pâte à tartiner, tin akken i awen-xedmeɣ, awen-serseɣ le lien-nni-ines la vidéo. Ad tt-xedmeɣ daki. Neɣ ma ihwa-yawen uqmet ccikula n tḥebbuyt. Voilà. Ass-nni ffɣeɣ ad xedmeɣ akka deg uxxam, akken i d awen-d-nniɣ. Akka. Ad tt-id-ssiɣ yakul. Atan twalam acḥal yecbeḥ akka. Ad tt-serseɣ di lmul. Akka. Ad tt-ǧǧeɣ ad tcuf nnefṣ n ssaɛa. Nnefṣ n ssaɛa-nni sima ad tcuf, ad ceɛleɣ le four ad yeḥmu. Mbeɛd ad tt-greɣ ad teww. Samḥet-iyi, yili wli kkseɣ amikru bac ad awen-d-iniɣ, atan twalam amek i xedmeɣ, ad tt-tbernem yakul, ad tt-teǧǧem akkaki ad tcuf nnefṣ n ssaɛa. Mi tcuf, aql-i ceɛleɣ le four ad yeḥmu, mi tcuf, ad tt-rreɣ ad teww. Atan tura yewwa, kkseɣ-t-id, ǧǧiɣ-t armi isemmeḍ cwiṭ. La brioche-agi. Atta. Tura ma yella tesɛam la confiture, txedmem si le côté ayen i d awen-ihwan, plutôt sufella, neɣ la gelée, akka atan tinna i sɛiɣ, pour faciliter ayen yettnuzu akka en spray. Voilà. Kunwi confiture, tament, ayen i tesɛam deg uxxam, bac ad yecreb cwiṭ sufella. i wakken daɣen ad ibriyi. Voilà. Atan tura kfiɣ-tt s nappage. Nḍebbeɣ aḥric. Voilà. Amek i k-yas daxel. Bninet mliḥ la brioche-agi. Ssarameɣ ad tt-tɛerḍem. Voilà. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Ma ur kent-teɛǧib ara, c'est la même chose. Serset-iyi-d les commentaires-nni ucbiḥen-nwen, tanemmirt-nwen. S les commentaires yakk d les vues-nwen yakk, ad tettuqimem afud, tanemmirt. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.